Ko Sosefo Kauvaka Togiaki ko he tamai neʻe mamana ʻaupito ki te faiva tautai mo te gāue fakakelekele. Ko tona taʻu 73 ʻaenī, kua hifo te mālohi ʻo te tagata pea kua nofo pē ʻi fale ʻo fakaʻamuʻamu ki te taʻi tagata ʻo te temi. Kua taʻu 18 tana letelete he neʻe gāue ʻi Apaogo. ʻI tana sio ʻi te maʻuli ʻi te temi ʻaenī mo ʻona faigamālie, ʻe hagē ʻi ʻihi lakaga ʻe hanu tona loto. Faʻahi tāfito ʻe ina manatuʻi ko tana tuli gāue ʻi te temi muʻa, ʻalu lalo ʻi Halalo ki Liku. Neʻe tatuʻu papika leva ʻi ʻihi temi ʻo teitei ʻosi pē te kiʻi totogi ki te papika. Ko te koga mamahi, Mikaela, ko te mole hoku meʻa ʻalu ki te gāue. Ko taku kiʻi totogi ʻi te temi ʻaia ko te foʻi 2000. Pea au totogi te kā kia Sosimo 300. Pea au haʻu pē leva nofonofo fakasiosio atu, ʻe teitei ʻosi pē foki siʻi kiʻi foʻi 2000 ia ki taku totogi ʻaki te kā. Kaʻe feafeaʻi la te meʻa neʻe au manatu kau ʻalu foki ʻo faiga ke maʻu he foʻi pane ʻa taku fānau mo toku ʻohoana. Neʻe faʻa Sosefo ʻi te gāue kele, koteʻuhi neʻe kaugamālie tana fānau, ʻo tokoni lahi te fua ʻo ʻana gāue ki te taupau ʻo tona fāmili. Temi nei kua ina feʻaugaʻi ia te meʻa ʻofa ʻo te puleʻaga, he tuha pē mo meʻa fuli ʻo tona loto fale. Ko te temi ʻaenī kua laka ki muʻa ia te falā, kaʻe ko te selevisi la neʻe au gāue ai, ʻe kua holomuli te gāue foki he mole kei niʻihi ia. Kaʻe ko siʻi ʻu fakaʻamu, ʻe fakaʻamu fēia pē. Logo pē la kua fīmālie he kiʻi falā ʻe maʻu mai mai toku letelete, mole ko he falā ʻe feafeaʻi. Kaʻe ui kua feʻauga ai pē, Mikaela, kua lava ai pē ia te totogi ʻo te hila mo te vai. Ko ʻenī pē mo te ʻu faʻahiga meʻa ʻe manatu pē ki ai te ʻu fānau. ʻE nofo Sosefo ʻi te temi ʻaenī ʻo tauhi pē kia Malia tona hoa, pea mo sio ʻi tana fānau he toko 13. ʻE na fakaʻamu ke natou toʻo faʻifaʻitakiʻaga ʻi tona maʻuli tauhi fānau, ke mataupau ai ʻona mokopuna he ko te toko 40, mo natou popoto foki ʻi te taʻofi ʻo te ʻu koloa fakafenua.